اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل السلام عليكم ورحمة عظيم الله وبركاته. الأجر Waalaikumsalam والغفران. warahmatullahi wabarakatuh. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين يا رب العالمين. طيب، بارك الله فيكم. بالأمس وصلنا إلى آخر المد اللازم، وهناك باب يسميه العلماء لواحق بالمدود. هناك مدود تلحق بالجائز المنفصل، وهناك مدود تلحق بالطبيعي، وهناك مدود تلحق باللازم. طيب، فيقول لواحق المد. أولا، مد الصلة وهي هاء الضمير المفرد المذكر الغائب الواقع بين متحركين إذا كان الثاني منهما همزة، وله لام مفتوحة متحركة والهاء متحركة. طيب، بعدها همزة. إن كان بعدها همزة فتسمى صلة كبرى، لأن عندنا الصلة تنقسم إلى قسمين: صلة صغرى وصلة كبرى. فالصلة الكبرى إذا جاء الهمز بعد هاء الضمير المتحرك وقبل هاء الضمير، يعني الحرف متحرك، مثل له، تنظرون هو الهاء مضمومة وقبلها لام مفتوحة بعدها همزة، فهذا يلحق بماذا؟ بالمد الجائز المنفصل، ويمد 4 أو 5 حركات. كذلك به أحد، تنظرون الباء مكسورة والهاء أيضا مكسورة، فتمد هذه الهاء مدا جائزا منفصلا، كأنها مد جائز منفصل، وتمد 4 أو 5 حركات. وأما الصلة الصغرى فهي هاء الضمير المفرد المذكر الغائب الواقع بين متحركين لم يكن الثاني منهما همزة، يعني أعذبه، تنظرون بوه مضمومة عذابا، لو كانت هنا همزة سيكون المد جائز منفصل، يعني مد صلة كبرى. لكن إذا كان بعدها حرف غير الهمزة فإنه صلة صغرى. كذلك إن كنت قلته فقد علمت، تمد حركتين. الصلة الكبرى تلحق بالمد الجائز المنفصل، والصلة الصغرى تلحق بالمد الطبيعي حركتين. تفضل. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Para peserta sekalian, kita akan masuk di bab lawahiq al-mad. Jadi, yang diserupakan atau yang disamakan dengan mad yang kemarin sudah kita pelajari. Yang pertama adalah maddus silah, yaitu mad silah. Mad silah ini dibagi menjadi dua, maddus silah al-kubra wa maddus silah as-saghra. Apa itu maddus silah al-kubra? Maddu ha'id dhamir al-mufrad mudzakarul ghaib. Jadi dia adalah matnya hak dhamir yang menunjukkan mufrad mudzakkar ghaib, ya, dengan hu atau hi, ya. Al-waqi'a baina mutaharrika ini, di mana hak dhamir ini terletak di antara dua huruf yang berharokat, ya. Sebelumnya atau setelahnya, dua-duanya berharokat. Idza kana tsani minhuma hamzah. Hanya saja huruf yang kedua setelah dhamir ini berupa hamzah, maka disebut dengan mad silah al-kubra. Contohnya walahu ajrun. Jadi ada hak dhamir, ada huruf lam sebelumnya berharokat, ada a berharokat juga. Bihi ahada. Nah, ini juga sama. Jadi setelah hak dhamir ada hamzah. Maka ini disamakan atau dimulhakkan dengan mad wajib جائز. al-muttasil. مد Mad, جائز. mad jaiz al-munfasil. Naam, mad jaiz al-munfasil. Panjangnya adalah 4 sampai 5 harokat. Kemudian selanjutnya mad silah as-sughra.
Maddu ha'ud dhamir al-mufrad mudzakarul ghaib sama, jadi mad haknya dhamir mufrad mudzakkar ghaib ya. Al-waqi'a baina mutaharrika ini jadi yang terletak di antara dua huruf berharokat, walam yakun asani minhuma hamzah. Nah, huruf yang kedua setelahnya itu bukan berupa hamzah, yaitu contohnya u'adzibuhu adzaban. Ya, qultuhu faqad alimtah. Nah, maka di sini setelah hu adalah huruf ain ya, bukan hamzah. Kemudian contoh yang kedua adalah huruf fa bukan hamzah. Maka ini panjangnya harokat ini. Nah, ini dimulhakkan dengan mat tobi'i. 6 saya? نعم. 6. Ya. طيب. ثم بعد ذلك مد العوض. مد العوض قال وهو الوقف على التنوين المنصوب في آخر الكلمة فيقرأ ألفا عوضا عن التنوين. العوض هو التبديل، يعني عوضنا التنوين بالألف، يعني أبدلنا التنوين بالألف. طيب، والعوض يمد حركتين، لا يجوز أن تزيده أكثر من حركتين لأنه ملحق بالطبيعي، عليما خبيرا بصيرا. ومن باب الفائدة مد العوض لا يأتي إلا في الأسماء، تنظرون، إلا في الأسماء، لأنه النصب لا يأتي في الأسماء، وأيضا لا يأتي إلا في النصب. يعني مد العوض أن يكون قال التنوين المنصوب، ما في المرفوع ولا المخفوض، فإننا وقفنا على المرفوع نقف عليه بالسكون، كذلك المجرور والمخفوض نقف عليه بالسكون، وإنما المنصوب كذلك. الكلمات أو الأفعال ليس فيها نصب، ليس فيها تنوين، عفوا تنوين بالنصب، ليس فيها تنوين بالنصب. تفضل. Nah, kemudian yang berikutnya adalah madul iwad. Mad iwad. Apa itu mad iwad? Huwal waqfu ala tanwinil mansub fi akhiril kalimah. Yaitu kita berhenti pada kalimat yang bertanwin ya, nasab ya, berarti fathatain fi akhiril kalimah, pada akhir kata. Fa yuqra'u alifan iwadan anit tanwin. Maka caranya adalah kita mengganti atau membaca alif sebagai ganti fathah ya, karena kita berhenti di situ. Contohnya ajron azima. Azima kita baca dengan mad iwad ya. Aslinya adalah aziman ya. Afuwan ghafura ya. Jadi dibaca mad iwad. Berapa panjangnya harokat ini? Yaitu 2 harokat ya. Tidak boleh lebih karena ini disamakan dengan mad tabi'i. Tadi ada tambahan dari Syekh. Cara mengenali mad iwad yang pertama adalah bahwa kalimat yang dimaksud adalah kalimat isim ya. Jadi mad iwad ini ada di isim ya, tidak ada di fiil. Yang kedua, isim yang dimaksud adalah saat nasab ya, mansub ya, mansub. Maka tidak berlaku pada marfu atau dhamma atau majrur ketika di jar atau kasroh. Kenapa? Karena kalau marfu atau majrur, maka cara wakofnya adalah dengan sukun. Nah, karena ini mansub, maka cara wakofnya adalah dengan panjang ya, dengan mad iwad. Nah. نعم. ثم بعد ذلك مد اللين. مد اللين قال وهو مد حرفي المد الياء والواو الساكنتان. يعني اللين تأتي الواو والياء ساكنة، لكن المفتوح ما قبلهما. قال واللين منها الياء وواو سكن أو سكن إن انفتاح قبل كل أعلن. فالواو الياء الساكنتان المفتوح ما قبلهما يسمى مد لين. مد لين. والساكن ما بعدها أي ما بعد اللين سكونا عارضا في حال الوقف، يكون مد لين عارض للسكون، هكذا مد لين عارض للسكون.
لماذا؟ لأننا إن وصلناه سيكون حرف لين ليس فيه مد، لأن المد في المد الطبيعي. نقول فليعبدوا رب هذا البيت الذي، بيت الذي ما فيها، بيت الذي ما فيها مد. طيب وإن وقفنا عليها، إن وقفنا عليها تلحق بالمد العارض للسكون، فيكون يسمى مد لين عارض للسكون، لأنه ملحق به، ملحق بالمد العارض للسكون. فنقول البيت، أو 4 حركات، البيت، البيت. كذلك خوف. تفضل أستاذ. Nah, kemudian berikutnya adalah maddul lin, yaitu mad lin. Wa huwa maddun harfil mad al-ya walau as-sakinatan, yaitu mad huruf ya wawu dan ya yang berharokat atau yang sukun ya. Al-maftuhu ma qablaha, di mana sebelumnya adalah berharokat fathah. Wasakinu ma ba'daha sukunan aridon. Sementara sukun setelahnya adalah sukun yang arid ya, sukun yang karena kita wakaf ya, fi halatil waqfi, saat wakaf ya. Nah, maka dari sini kita tadi disampaikan mengulang kembali tentang alin ya. Tadi sempat disampaikan walinu min hal ya wa wawun sukina inim fitahu qabla kullin u'lina. Jadi karena fathah ya, kemudian wawu, fathah kemudian ya, maka ini kemudian disebut dengan lin. Nah, dinamakan mad lin arid lisukun. Artinya berarti hurufnya ini huruf lin dan dibaca panjang karena kita berhenti. Maka disamakan dengan ukuran panjang mad arid lisukun. Contohnya adalah al-bait, falya'budu rabba hadzal bait. Nah, khauf. Nah, panjangnya bisa 2 harokat, 4 harokat, atau 6 harokat. Tadi disampaikan bahwasanya kalau seandainya kita tidak wakaf, maka tidak ada mad lin ya. Falya'budu rabba hadzal baiti. Nah, jadi hanya lin saja. Nah, ثم مد الفرق. مد الفرق، هذا مد الفرق قال وهو عندما تدخل همزة الاستفهام على اسم معرف تبدل الألف التعريف تبدل الألف ألفا ماديا ليفرق بين الاستفهام والخبر، مثل الله خير أما يشركون. هذه الكلمات تسمى مد الفرق. طيب قلنا مد الفرق هو أن تدخل، عندما تدخل همزة الاستفهام على اسم معرف بال، للتعريف. نعم، فيبدل ألف التعريف هذا إلى مد. تنظرون هذا الألف تبدل مدا. لماذا؟ ليفرق بين الاستفهام والخبر. فكلمة الذكرين هذا الذكرين هذا استفهام، الله خير أما يشركون هذا استفهام. وأكرر الأخ الذي سأل بالأمس على كلمة الآن خفف الله عنكم، قلنا أن هذه خبر، أن هذه خبر وليست استفهام. فلو كانت استفهام سيقول الآن خفف الله عنكم، لكن الآن خفف الله عنكم هذا خبر وليس استفهام. تفضل. nah. Kemudian selanjutnya adalah maddul farq. Mad farq. Apa itu mad farq? Wa huwa indama tadkhulu hamzatul istifham ala ismin mu'arraf bi'al ya. Jadi ketika ya ada hamzah istifham yang masuk kepada isim yang ada alnya ya, maka tubdalu alif ta'rif. Maka ini istifham kemudian masuk kepada huruf yang atau kata yang mu'arraf bi'al. Maka tubdalu alifut ta'rif alifan maddiyah. Maka alif ta'rif, al ta'rif itu maka diganti dengan alif maddiyah, alif yang panjang. Untuk apa? Untuk membedakan bahwasanya ini adalah istifham. Jadi untuk membedakan antara istifham dengan khobar. Maka cara bacanya adalah
adzakaraini, Allahu khairun amma yusyrikun. Nah, panjangnya adalah 6 harokat. Ya. Nah, tadi disampaikan ya dari yang kemarin ditanyakan yaitu al-ana khaffafallahu ankum, maka di sini tidak mad farq ya. Karena di sini tidak ada istifham, yang ada adalah khabar. Jadi dibaca biasa. Al-ana khaffafallahu ankum. Nah, ثم المد الأخير هو مد البدل. مد البدل قال وهو أن يأتي قبل حرف المد همزة قد تقع في قد تقع في أول الكلمة. لماذا؟ لأن هناك مد بدل يأتي في وسط الكلمة. طيب، يأتي في وسط الكلمة، لكن هنا يمثل على أول الكلمة، مثل آمنوا وإيمان. تنظرون الهمزة، الهمزة قبل الألف، ألف المد. آمنوا كذلك، إيمان همزة مكسورة قبل الياء. ما حكم هذا؟ هذا حكمه يسمى مد بدل. مد بدل. لماذا أبدله؟ لأن أصل المد هذا همزة آمنوا، أإيمان، هكذا. فأبدلت الهمزة الثانية، أبدلت الهمزة الثانية مدا من جنس الحرف الذي بعدها. لماذا؟ اختصارا، إيمان سيكون تطويل، فأبدلها إيمان، هكذا. آمن. طيب، كم يمد هذا المد؟ يمد حركتان أو حركتين، مد بمقدار حركة. nah. Kemudian berikutnya adalah madul badal, mad badal. Apa itu mad badal? Huwa ayyati qabla harfil mad hamzatun. Jadi adanya hamzah sebelum huruf mad ya. Hamzah kemudian diikuti dengan huruf mad. Qad taqau fi awal kalimat, dan ini terjadi di awal kata. Contohnya adalah amanu. Kita perhatikan ada hamzah, setelah itu ada mad. Amanu, imana. Nah, tadi disampaikan oleh Syekh bahwasanya asli awalnya adalah amanu, aimana. Nah, maka karena adanya hamzah ya yang double gitu, maka kemudian dibaca dengan mad. Maksudnya apa? Aslinya adalah aslul mad hamzah. Aslinya mad itu adalah hamzah, kemudian diganti dengan mad, maka disebut dengan mad badal, pengganti dari hamzah yang dijadikan mad. Ukurannya, mikdarnya adalah harokatain, 2 harokat. نعم. قال واللازم الحرفي. أقسام المد اللازم، يعني ما زال في المد اللازم، يعني يوضح الناظم في هذه الأبيات أين يوجد المد اللازم. قال يقصد الحرفي. قال واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي 8 انحصر، يجمعها حروف كم عسل نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف، وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر، ويجمع الفواتح 14 صله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. هذه الأبيات يوضح فيها الناظم الحروف المقطعة في أول السور، ويوضح فيها أيضا المد اللازم الحرفي. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya adalah aqsamul mad al-lazim, pembagian dari mad lazim. Di sini disampaikan walazimul harfi wa awwalas suwar wujuduhu fi 8 hasar. Jadi ini menerangkan tentang mad lazim harfi yang berada di awal surat. Maka di sini adalah 8 ya, 8 huruf. Yajma'uha hurufu kam asal naqas, yang dihimpun dalam kalimat kam asal naqas. Wa ainu dzu wajhaini wa tulu akhas. Sementara untuk ain ya, yang kemarin kita sudah pernah bahas ya, itu punya 2 wajah ya, wa tulu akhas, dan yang panjang ya itu yang lebih masyhur. Wa ma siwal harfi tsulasi la alif famadduhu maddan tabi'iyan ulif.
Adapun selain ya huruf yang memiliki tiga ya, seperti kan kemarin misalkan eh, mim, nah itu kan tiga tuh. Nah, maka sekarang yang selain tiga berarti kurang dari itu. Wadaka aidan fi fawatihis suwar, dan itu juga terjadi di fawatihis suwar, permulaan surat. Fi lafzi hayyan tahirin, yaitu terangkum dalam lafaz hayyun tahirin. Ha, ya, nah, gitu. Dia karena cuma dua ya, beda dengan yang mim, maka dia punya tiga ya. Qadin hasar. Wa yajma'ul fawatihal arba' asyar, dan terhimpun ya seluruhnya secara keseluruhan itu adalah 14, yaitu dalam kalimat silhu suhairan man qata'ka dzashtahar. Nah, طيب المدود في فواتح السور. أولا المد اللازم 6 حركات في فواتح السور، حروفه مكونة من 3 أحرف أوسطها حرف مد، وحروفه كاف والميم والعين والسين واللام والقاف والصاد. كم عسل نقص. العين فيها وجهان، الطول 6 حركات وهو أخص، يعني وهو الأولى المقدم، الوجه المقدم، أو 4 حركات. لماذا؟ كما قلنا لأنها لين، فإن نقصها 6 حركات لأنها ليفرق بينها وبين المد الطبيعي، أو أنه يجعلها من جملة الحروف أو يقيسها على المد اللازم الذي هو طبيعي 6 حركات، فلا بأس، وهو أخص يعني وهو أولى، الوجه المقدم. الثاني الحروف الأخرى التي هي في فواتح السور حروف طبيعية، حروف تمد مدا طبيعيا في فواتح السور، تمد بمقدار حركتين، وهي حي طهر. الحاء مثل حاميم، حاء حركتين، لا تمدها أكثر من حركتين، لا تقول حاميم، هذا خطأ، لأن الحاء هنا هجاؤها حرفين، حاميم. كذلك الياء كاف ها يا عين، الياء حركتين. والطاء مثل طه، وكذلك الهاء مثل طه أيضا. والراء مثل ألف لام را، راء حركتين، لا تقول را. القسم الثالث هو الألف. الألف لا يوجد فيها مد. لماذا؟ لأن الألف لا يوجد فيها حرف مد، عبارة عن ألف ولام وفاء، ألف. طيب، فلا يوجد فيها لا واو ولا ياء ولا ألف أيضا مادية. طيب، مجموع الحروف المقطعة في أوائل السور 14 حرفا. صله مجموعة في قوله صله سحيرا من قطعك، الصاد واللام والهاء والسين والحاء والياء والراء، طيب، والألف أيضا، والميم والنون والقاف والطاء والعين والكاف. تفضل. nah, di dalam bagian ini kita akan mendapatkan penjelasan terkait dengan hukum ya, huruf-huruf hijaiyah yang ada di Fawatihis Suwar, di permulaan surat-surat Al-Quran. Dibagi menjadi tiga. Yang pertama adalah al-maddul lazim, yaitu mad lazim 6 harokat pada permulaan surat ya, di mana al-harf mukawwan min salasati ahruf au satu harfu mad, yaitu huruf-huruf kalau kita baca maka ejaannya ada tiga ya. Jadi huruf pertama, kemudian huruf keduanya mad, dan huruf yang ketiga. Contohnya kaf, ya, mim, ain, dan seterusnya. Ya. Kemudian untuk huruf ain dia punya dua versi bacaan. Pertama atul yaitu 6 harokat, yang kedua at-tawassut 4 harokat. Adapun yang masyhur atau yang aula yang diutamakan adalah 6 harokat. Ya. Tadi disampaikan kenapa boleh dibaca at-tawassut, karena dia disamakan dengan alin ya, huruf lin, ain ya. Kemudian selanjutnya adalah matobi'i. Jadi matobi'i fi fawatihis suwar juga ada di awal surat, yaitu huruf hayun tohur ya.
Sehingga kalau kita baca ini cuma dua ya, dua ejaan. Ha, ya, ya, to, ha, ro. Maka cara membacanya adalah seperti dengan mat tabi'i. Sehingga kalau baca, kita baca hamim. Nah, tidak boleh lebih dari dua harokat. Nggak boleh kita baca hamim. Nggak boleh. Ya, cukup dengan dua harokat. Kemudian yang ketiga adalah alif. Nah, alif ini la yujad fihil mat. Tidak ada bacaan matnya. Karena di sini tidak ditemukan huruf mat ya. Seperti yang kita pelajari sebelumnya, huruf mat adalah alif, kemudian wawu, kemudian ya. Nah, ejaan alif ini adalah ibarah dari huruf hamzah, lam, dan fa. Sehingga tidak ada mat. Nah, kalau semua ini dirangkum, maka jumlah totalnya adalah 14 huruf yang terhimpun dalam kalimat silhu suhairon mangkoto'ka. Nah, الخاتمة قال وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي أبياته ند بدا لذي النهى تاريخه أو تاريخها عفوا تاريخ المنظومة بشرى لمن يتقنها. فقول الناظم ند بدا رمزا لعدد الأبيات، يعني الترقيم بالحروف بحروف أبجد هوز فرمز للمنظومة بالأبيات. وهذا من عادة العلماء أنهم يرمزون للمنظومات بمثل هذا. أبياتها ند بدأ لذنها. وقوله بشرى لمن يتقنها رمزا به للتاريخ، فند بدأ رمز لعدد الأبيات، وبشرى لمن يتقنها رمزا لتاريخ تأليفها، وهو اتباع منه لطريقة معروفة في التعبير بكلمات عوضا عن العدد، يسمى حساب الجمل الذي هو أبجد هوز حطي كلمة، هذا يسمى حساب الجمل. يعني الألف 1 والباء 2 والجيم 3 والدال 4 إلى 10، ثم تقول 20 30 إلى أن ينتهي من الحروف أبجد هوز. تفضل. nah. Kemudian kita masuk di bait yang ikhtitam ya, wa tamma dzan-nazmu bihamdillahi ala tamamihi bila tanahi. Dan alhamdulillah nazm ini telah selesai ya, dan kita memuji Allah atas kesempurnaannya yang tidak terbatas. Abyatuhu nadun bada. Jumlah baitnya adalah nadun bada. Ya, nadun bada ini adalah rumus dari hitung-hitungan yang didapat dari abjad ya. Kalau kita perhatikan nadun bada itu nanti ketemunya adalah 61 bait ya. Qaulun nazim nadun bada ramzan sebagai rumus bihi li adadi abyadil qasidah. Jadi menunjukkan jumlah dari bait qasidah ya. Kemudian wa qauluhu busyra liman yutqinuha, ini juga sama rumus ya. Rumus bihi li tarikhi ta'lifiyah, yaitu pada tahun di mana nazm ini dibuat ya. Wa huwa ittiba'un minhu li tariqatin ma'rufa fi ta'biri bi kalimati iwadan 'anil a'dadi tu'raf bi hisabil jummal. Dan orang Arab itu punya namanya al-hisabul jumal, jadi perhitungan dalam bentuk apa namanya abjad ya. Yang biasa dulu kita pernah kenal itu abajadun, hawazin, hatoya, kalama, nasa'a, dan seterusnya. قال وذلك أن لكل حرف قيمة عددية في حساب الجمل، فكانت عبارة ند بدأ، فكانت عبارة ند بدأ 50، النون رقمها 50 زائد 4، الدال أبجد، الدال رقم 4، والباء 2، الألف 1 والباء 2، جد أبياته ند بدأ الألف 1، فكان العدد 50 زائد 4 54 زائد 2 56 زائد 4 كم سيكون؟ 60 زائد 1 61 بيتا. وهو عدد أبيات هذا النظم تحفة الأطفال. Nah,
Nah, ini penjelasan yang tadi ya. Jadi berdasarkan perhitungan ya dari abjad ya, maka نعم. didapatkan nadun bada itu jumlahnya adalah 61. Nun نعم. itu 50, dal itu 4 ya, ba itu 2, dal itu 4 lagi, kemudian alif ya itu 1. Sehingga totalnya kalau dijumlah adalah 61. Ini jumlah bait ya yang dikarang dalam kitab Tuhfatul Atfal ini. نعم. قال وعبارة بشرى لمن يتقنها الباء 2 والشين 300. طيب، والراء 200 والياء 10 أو اللام، الياء 10 واللام 30 والنون 40 والياء 50. عفوا، النون الميم 40 والنون 50 والياء 10. طيب، والياء 10 والتاء 400 والقاف 100 والنون 50 والهاء 5 أبجد هوز والألف 1. والألف 1 فكانت في 1100. انظروا، 1198 وهو تاريخ كتابة هذا النظم. تفضل. Nah, kemudian tadi disampaikan busyra liman yutqinuha itu adalah jumlah ya dari tahun di mana kitab ini dikarang ya. Kalau di jelasin satu-satu, ba itu 2, kemudian shin 300, ro 200, ya 10, lam 30, mim 40, nun 50, ya 10, kemudian ta 400, qaf 100, nun 50, hak 5, alif 1. Maka total semua adalah 1198. Nah, ini tahun ya. Nah, طيب، بارك الله فيكم. وبهذا القدر ختمنا المنظومة. والناظم قال في آخرها: ثم الصلاة والسلام أبدا، أي دائما، على ختام الأنبياء أحمد والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. ختمها بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وبالدعاء للصحابة والتابعين وكل قارئ، يعني قارئ لهذه المنظومة، وكل سامع لها أيضا، كل من سمعها. nah. Kemudian yang paling terakhir di akhir dari nazm ini, tsummas salatu wassalamu abada ala khitamil anbiya'i ahmada. Jadi an-nazim memberikan salawat ya, mengucapkan salawat salam yang ditujukan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal ali was sahbi wa kulli tabi'i wa kulli qari'in wa kulli sami'i. Demikian pula doa ya buat keluarga Rasulullah dan juga sahabat dan setiap orang yang mengikuti jejak langkah beliau-beliau, wa kullu qari'in wa kulli sami'in, dan setiap yang membaca ataupun juga mendengarkannya. Wallahu taala a'lam. طيب، نكتفي بهذا القدر. هل يوجد سؤال أو استفسار أو ملاحظة أو مشاركة؟ تفضلوا. Nah, alhamdulillah udah selesai. Silahkan bagi peserta yang ada tambahan atau pertanyaan dipersilahkan. طيب، نكتفي. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam وعليكم warahmatullahi السلام ورحمة wabarakatuh. الله وبركاته. Jazakumullah khair. بارك الله فيكم. في أمان الله. Insyaallah, jazakumullah khair. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.